Manthabathela thuba ke ndizibulisele kubaphulaphula emakhaya kwindawo ngendawo eniphulaphuleni kuzo. Ndim kwakhona uLoyiso umphuphi wenu, Loyiso the Dreamer. Sisaqhubeka ke kuhlelo lwethu Your Dreams Are Valid. Siyaqhubeka ke sisathetha ngoDavide indoda kaThixo. Sifunda ke izifundo ezahlukahlukeneyo empilweni yakhe. Now uDavide ke ithi iBhayibhile enye yempazamo wazenzayo wathi amadoda eye emfazweni washiyeka yena yedwa. Abantu abangomama babe besazi onke amadoda endawo eyokulwa, bekhululekile becinga bahleli bebodwa bangabantu abangomama, kanti kukho ukumkani okhoyo oyindoda phakathi komama. That's why kuthiwa kwaba khona ke umama owaye wadecide ukuthi ahlambe engagadanga wakho umuntu angabe uyambona. Wathi ukumkani ehambe ephahleni lwendlu yakhe wambona umama lo ohlambayo, kwafika ke ingcingane ezigwenxa, wayiya ke uba amenze ukumxhaphaza ngokwesondo. But into ke ndifuna siyijonge ukuthi ukumkani waye kwindawo erongo ngexesha elirongo. Ezinye izinto esithi go through zona, it's because we are not in our position. We have to be rightfully positioned. Xa sibona ukuthi i-environment esikuyo is toxic for us, it goes against lento esizibiza ngayo nalento esiyikholelwayo, kufuneka sizikhwebule kuyo. Awukwazi ukuthi amanye amadoda esempini wena ushiyeke uhleli phakathi komama. Awukwazi ukuthi uzibiza ngomKristu kodwa uhlala nabantu abathi go against lento ozibiza ngayo nabathethi language different ku, unless it's for purposes of influencing them and winning them over for Christ, if you are matured enough for that. But if you're just hanging out with them for purposes of just socializing, they're your friends, it's almost similar to some of what we are currently hearing on our media spaces now, of people esilindele uba ibe ngabantu abathi uphold into zomthetho, but they are found in compromising positions with abantu abaphula umthetho. So zizinto ezibenza bajobheke kuthetheke kakubi ngabo eso. So awukwazi ke ngokuba uthi uyityuwa yehlabathi, uthi lukhanyiselo lehlabathi, ubonakale ukwi-compromising positions. You must guard against ukwenza izinto ezizawuthi go against ukholo lwakho. Ndiyayithanda ke ipati apho ithi iBhayibhile ityeya yaye yaxuthwa kumaSirayeli yayohlala kumaFilisti, kodwa ke kwenzeka ngokweenceba zikaThixo yabuyela back. Kuthiwa uDavide wayevuya ke excited as uba isiza ityeya, which symbolizes ubukhona bukaThixo. Kuthiwa ke kwenzeka impazamo yoba omnye wabo babejonge ityeya ithwelwe ilandwa ikhatshwa ziinkomo. Wabona ingathi ityeya le iphume epositionini ingathi ifuna ukuwa, wathatha isandla sakhe zama ukuyinqanda ibuyisele endaweni yayo. Kuthiwa wabulawa nguThixo right there and then wafa. Ngoba sometimes siyathanda ufuna ukuncedisa uThixo. I think bendithethile kwixesha elingaphambili lona. Siyathanda ufuna ukuthi si-achieve izinto for God. Sifuna ukuthi play too much of God in a situation or in other people's issues. Kufuneka sibe nama-limits okwazi ukuthi we should follow the command of the Holy Spirit. Xa uThixo engakuyalelanga uba ungenelele kwimeko ethile or uthethe ngendlela ethile or wenze into ethile to try and rescue the situation, you must not do into that you are not graced to do. Even a sermon that God has not deployed of you to share, you must not share it, even if ubona izinto zisonakala. You cannot start creating a sermon out of trying to fix the ibona yonakele. It has to be a spiritually inspired exercise.
athi uThixo thetha ngalento namhlanje, not because uyibona ngamehlo enyama, but it has to be a spirit-led exercise, because once you try to fix into ngokunokwakho nge-effort yakho without the spiritual inspiration, uzakwenza umonakalo ungaze ulimale wena kuqala ngoba wenza into that you are not graced and anointed to do. Uza ucimba unqanda ulungisa izinto ecimba yena uyenza ngenhliziyo enhle yoba ebona ityeya kaThixo izawuwa, ucimba uyalungisa kanti uyamosha. Ngoba xa sisenza izinto esingayideployelwanga uba sizenze, siphela simosha ngosithi siyalungisa. Kufuneka sibe under the auspices of the Spirit, whatever we do siyenze ngoba sincedwa nguThixo. Now kuthiwa ke after baye babona ukuthi hey, le tyeya le ingathi ayihandlisheki, ibuya ingathi nomsindo, instead of it staying at the king's palace, kuthiwa yayohlala kwindoda ekuthiwa ngu-Obed Edom. Kuba befuna ukuyitesta bajonge phaa kuye le ndoda yasetyenziswa as an experiment yokutesta uba noko akukho bungozi. Yahlala phaa ityeya becimba izambulala mhlawumbi na imenzela ubungozi. And ityeya in this context we know it symbolizes ubukhona bukaThixo. Yahlala ityeya, kuthiwa le ndoda yona nendlu yayo baba blessed as a consequence of the presence of God. The Bible says, the blessing of the Lord maketh rich and added no sorrow to it. The presence of the Lord is the one eyenza umahluko. Intsikelelo kaThixo imnandi ngoba ikunika ipeace, uyakwazi ulala ebusuku. Kanti xa u-accumulate izinto emhlabeni out of God, out of Christ, uzifumana ngendlela ezithile, ziphela zijikela kwawena. Uphela ukolota abantu, ngokufuneka umane uncengceza kubo, ufuneka umane ubabhatale, ufuneka umane usenza some rituals kwezonto nakwabo bantu, ngoba awuzinikwanga nguThixo. Awunaphisa, awulali nasebusuku, ufuneka uvuke ngo-12 midnight, uchile, wenze yonke le nto uyenzayo, uyenza ngoba funeka umaintain, ngoba indlela oyifumana ngayinto yindlela ekufuneka uyigcine ngayo. Asiyithethi loo nto ke kuba sigxeka iinkolo zabantu, sithetha nje ngokwecandelo loba sisithi ekaThixo intsikelelo awubulaleki for yona. Xa ekunika ukunika ngenceba yakhe, futhi iblessing yakhe xa iphezu kwakho ukwenza uphumelele kuyo yonke into. So wathi ukumkani xa ebona le ndoda iphumelele, wathi hayi mayithathwe ityeya, mayiziswe phaa ephalesini yam, ndiyabona uba ngoku ayisenabungozi. Bayithatha bayisa at the king's palace. Ndithanda i-reaction yakho Nkosi xa ebona ityeya ifika eyadini yakhe, ifika kwi-dispensation, kwi-environment yakhe. Kuthiwa he took off ingubo zobukhosi, walibala ngestatus sakhe, walibala ngazo zonke izinto abantu abambona ezizwa nanazo. Waba ne-joy ne-excitement that made him ukuthi alibale ngestatus sakhe. Ngoba masifika before the presence of the Lord, we forget who we are. Xa sifike ebukhoneni bukaThixo, we have to forget about our identity, because anyway identity sinayo ngenxa kaKristu. I-status esinaso sinaso, asifiki as doctor, no professor, no apostle phambi kobukhona bukaThixo, because singabantwana, sisizitaka, sifika with humility. Awukwazi ukuthi umama akho ekusesikolweni wakufundisa ukwenza uba ngugqirha ufuna uphinda uzobhosta kuye umenze uba afile uba hey, andisadili nomntanam ngondila nogqirha. In fact uthi unguprofessor ubizwa nge-accolades ne-title ezinkulu ngaphandle, but xa ufika kuno ufika ubizwe nange-first name yakho, ngoba kubo ungumntana. Noba ungaphumelela ube yintoni na, you'll never be too successful for them, because bakwenzile anyway, bacontributile kule nto yiyo. uThixo le nto esiyiyo usenzile ngokwakhe, asizenzanga. That's why ukumkani why understand ukuthi I am dancing before the Lord. I'm excited because the presence of God is here. I'm excited because the Ark of the Covenant is back from being captured. I-dance yakhe was informed by joy.
and i-excitement yobona ukuthi while our enemies might have captured the presence, God has restored us. Wayevuyele restoration. I have no problem with people having certain dances and things abazenzayo in the house of God, but we have to time ezo dance singavuyi ngexesha where we have to weep and cry and humble ourselves before him and cry for his presence to manifest in our midst. Sivuye in line with the situation. Sibe sorrowful in line with the situation. Wadensa ngetiming yoba edensela ukuthi presence kaThixo ibuyile. Zange adense before. Wadensiswa kukuvuyela ubona ukuthi uThixo ubakhumbula, walibala istatus sakhe. Into endiyithandayo ngoDavide kuthiwa even before he became a king, after he had been ordained as king by uSamuel, he continued serving with humility under the leadership kaSaul. Waqhubeka eseva ngokuzithoba. Nkosi yami, if mhlambi bindim nawe uvile uba uzaba millionaire in the future, mhlambi ubuya uresigna nakulo msebenzi ubukunika salary that keeps you going, just because kuthiwe wena in future uzaba millionaire, udelele nalo boss uyigezele uresign, yet the fulfillment time has not happened. Why understand uDavid ukuthi in order for me to be a great leader, I have to be a great server. In order for me to be a great pastor, I have to first be a great church member and follower. In order for me to be the president of the country, I have to be a good citizen. I have to be a follower before I can be a leader. Wathi seyigcotshiwe, but kwafuneka phinda seve uSaul as an armor bearer. I-armor bearer ke ngumuntu owayephatha izixhobo zikakumkani, ngumuntu okhethekileyo. In our context, we say abantu abazi-armor bearers ngabantu abaphatha iBhayibhile zabefundisi, amphathela amanzi, amthina amseve. I'm not sure if that is the same context and relevance in this, but I'm just saying into esisebenza kulo context in the modern day, we say umuntu oyi-armor bearer ngumuntu oseva i-set man or set woman aseva phansi kwayo. But in literal terms, the original word of armor bearer meant literally you are carrying the armor of the king. Izixhobo zokumkani ziphethwe nguwe. So ndifuna ukuthi ke the fact that God has called and anointed you doesn't resonate you from the obligation onayo yoba uqala useve qala, qala uzithobe. The greatness of a man is measured by his ability to serve under another man, even if you might think you are more anointed than the man you are serving under. But if you are able to ukuthi ukhonze, useve, uzithobe, ufane noYesu owathi kusithiwa uyabhaptizwa, yindoda eyayifar below him in stature, but wathi uYesu noba ubonakala ngathi umncinci kunami, uzidelela uduthi awufanelanga nakukuthatha imicwe yembadada zami uyichukumise, kodwa ndizithoba kuwe ngoba funeka senze ubulungisa, sigcwalise ubulungisa. This is what we ought to do. Even as great as I am, my assignment passes through ukuthi wena as my forerunner ndizithobe kuwe. Because Jesus had to go through that as part of his prophetic promise yokuthi before he become the king that he is and he was, he had to go through ukuthi azithobe phambi koYohane abhaptizwe nguye emkhulu kunaYohane. Phulaphula emakhaya masiyibambe apha ke sawuqhubeka nodaba lethu okwangoku. Siyabulela kakhulu ukuthi usinike indlebe, usale kahle.